Lama budram budram na. Thanglai tongo iko. Ani pal rok bai malai kha. Dol rok bai. Dol rok bai malai lai kha. Tabuk thanglai tongo. Kaisa thaio. Aro thangkhai norok sai manai. Chwng tam khaina nai. Hai da? Paralok parjor, mynta ka sngi kani ka sngi kha jong nga. Man lau snem nga try, but nga pyrshang ban leit shapoh shnong nongkyndong, ban ïakmen lang bad ki paraduk, paralok ba suk, ba duk, ban kynduh bad ki, bad ban kmen lang bad ki namar ba shane ruh kumjuh hi, shapoh nongkyndong, shapoh shnong, ki bun bha kiba suk, kiba duk, kiba duk bad kiba kyrduh. Na kata ka daw nga la wan ha kani ka shnong. Te nga kwah batai ïa phi kani ka dei ka shnong shane sha Tripura. Shane sha Tripura ruh ki don ki shnong shapoh nongkyndong. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday. Happy birthday to me. Anita. Hingke khulumkha do, nwng no okra wng na. Yang okra, tei sabo tong okra. Cake bo charwgwi na. Khulumkha do. Hamari khai di, taibo samung kwbangma khlaina tongkho ani. Ani bagwi suri di, norok, norok. Ke Mare Kising Song ani o video ni bisingtwi ang jotono nakar sano, puilan simi ano nasingwi tongo ani achaima salno palaina bagwi. Kwbangma oro ani amani soman, ani baini soman, tei ani kwini soman rok borok nasing laikha. Hingke naidi ano bwswk hamjagwi ano nasing laijak tei cake bo charijak kha tei ano hamari bo khaikha borok ashirbad. Hingke belai kheno ang khatung sukha, khakchangma mankha. Ang ani yago kwbang kwrwi phano ang chikonsa ani o hamjakmani mari norok yachak di tei ani bagwi suri di norok. Ang phainai bisi rogo teibo ang samung kaham tangmana twi sak kaham, kwsrang kaham khlai ang samung kaham tangmana twi joto baino haino hai malai manphina bagwi ano ani bagwi norok suri jabai di. Hingke abo hai khlaino norokni bagwi bo jotono no ang surinai, jahate joto nukhungno biyal kwrwi khlaiwi ruk suk bai yakagwi kaham kwrwng khe tongmana twi omo hai khlaino kusung kusung khlaiwi kaham kwrwng khe tongmana twi ang jotoni bagwi bo ang surinai. Belai kheno bwkha khamo, tamni hinmale kwbangma thaio no chini bororok belai kheno biyal birman bai jwngjal kuplung kwbangma thaio no. Hingke abo hai khlaino jotono chwng thansa khlai hamjak laiman bisingtwi chwng munsa manya phano chwng malai laiwi chwng kisa hamjak laimani, mane sharing eba khai yaphar lai mankha hwnkhe mane hamjakmani ta manwi ya. Hamjakmung kokni bisingtwi malai laiman bisingtwi chwng obo hai hamjakmung yaphar mano. Tei abo hai khlaino chwng ang poito khlaio chwng jodi tong mankha hwnkhe, obo hai tonglai mankha hwnkhe Salsa chwng kwplai wngna hwnwi. Hinkhe ang norokno ani o video ni bisingtwi belai kheno hambai yapharo. Tei nakar bo sano ang kisa lerwi sokpaimani bagwi, 2ta somoyo sokphaina kok tongmani ang 3:30ta o se sokpai mansio, tamni hinmale kwbangma samung tongma bagwi, joto samungno mane mwthebwi joto khatiwi akowi phaina se hinkhe ba aboni mane kisa lerwi thangkha. Hinkhe norok ano nakar chabaidi, hinkhe jara baksa nasing maliya, baksa thangkha. Hinkhe abo hai khlaino, hai phano ang baksa no ri rohorkha, hai phano ang khe sajak. Chwng ang ani mokol bwskang ani yak bai rwna muchungmani. Hinkhe kok kwrwi next year o chwng malai phina. Kisa, kisa mwnwi nyom sugo do. Haino bono joking khai kisa. Chengra kok salaimani ta. Tini bono manwi belai kheno ani o achaima sal pura wngkha. Mane ang tongthokha belai kheno kha tongthokha, kha kwchangkha. Ang tamni hinmale ang amo hai khe no ang bisi brum brum kami bisingo joto chini, mane chini borok rok bai, chini bwrwi rok bai ang amo hai khe ani o achaima sal no mane share khaina muchungo. Borok bai ani o je tongthokma achaima sal no ang munsa maya phano borok bai ang kok thaisa thainwi malai kok sana muchung ta. Hinkhe tini pura wngkha bono manwi iko omono. O bwrwi kolokma. Achaima sal bachwi maniwi tini bini achaima salno birthday khlaikha ta. Hinkhe nwng ani bagwi tam surina muchung nwng? Kaham kusung kusung tongthung, je hamari manthung, kusung kusung ayuk logwi tongthung, je uansukmani obono nangthung. Oh, hambai, hambai belai kheno no hambai. Hinkhe norokni bo omo hai kheno kaham kwrwng khe tongdi. Ang Kaitorni thani surinai, diyainai, chwng phainai bisi rogo teisa chwng malai lai phinai, omo hai salno chwng teisa mane palai lainai hinwi ang poito khlaio, abono ta. Hinkhe hambai. Bo tini pilot bo wngkha tei cameraman bo wngkha. Bono manwi khe tini mane pura wngkha tini ni sal. Iko chwng sokpaikha Dumali hati.